Бул жерде кадимгидей сизге сондай тапсырма берип коёма? Сондай сал кыйстоо сурак коюу керек. Маган өткөн суракты айтайын ба тыңдыңыз? Кандай? Шапкатка бош убакта эмне истейсиң? Соткуш кылайым деген. Жок, бул энди сурактын эбелисиздиги жок го, бош убакта эмне истейсиң? Ол жоопта го. Мәселе жоопта. Сосын сиз жооп эбедейсиз болуп турго. Жок, ондай эмес. Жооп болгон жок го. Ол суракка таба алмай калган. Мен сизге бирдеңе айтайын ба? Иә. Ол мен үчүн эрекше сурактар жайында ол кез келген конокко коюла бермейт, байкасаңыздар. Aha. Ерекше қонақтарға қойылады ондай сұрақтар. Иә, жауап бере алады ау, қызық қылып деген. Ауыздағы алтын тіс туралы біз ерекше қылып тұр бізді ол сұрақ. Ол сол бағдарлама, сол сұрақтың арқасында қаралымы миллионнан асып кетті. Иә. Айта кететін нәрсе комментарий